Tervist siin The Best Games. Ja nagu siis lubatud, uuest RuneScapeist gameplay. No aga ma veel tahan lisada, et vana RuneScape ma ei tea, kas uues on, aga vana RuneScape videokohta tahan veel lisada, et kui te olete vaadanud, siis te teate, kas te mäletate, et vanas RuneScapeis oli niimoodi, et siin teleti vahepeal kuhugi lihtsalt suvakasse maale ja sa pidid selle mingi mini-questi ühesõnaga ära tegema ja siis sa said kingituse. No näiteks, toon näite. Näiteks, et sa, no, ma ei tea, näiteks lihtsalt tapad giantid on ja siis siin teletakse järsku sellisesse konna maale, kus sa pead mingi konna ära pääsma. Nii, või teine näide, et see mingi kass Bob, kes oli mingi suht kuri kass, ma mäletan, et oli niimoodi mu sõbraga, et ta teleti sinna kassi juurde ja ta pidi talle kala püüdma. Ja püüdis talle mingi haruldase kala ära ja siis teleti ta tagasi ja sa said kingituse ja kingituses sa said siis valida, et mida sa tahad või tahad surprise'i. Surprise oli tavaliselt Steel Armor, nii et oli pask. Aga noh, ma vaatan, kas ma saan oma vana kasutajaga sisse. Siin pole eriti asju. Okei, lõpuks ometi on kõik korras. Paneme play now. Nii. Noh, ma väga loodan, et nüüd kõik toimib. Oho, nii. Sa raisk, ma ei tunne seda RuneScape'i äraagi. Vaadake seda minimäppi. Selliselt, ma sain juba mingi uue laulu. Siin kohas me käisime selle vanas runnis ka. Täiesti pekkis, aga graafika on uuenen. Oh, sorry. No nii. Ma olen siin siis selline. Kuidas sa... Okei. Okay. See on ikka väga segane. Näete, no levelit ei ole midagi erilist. See on just siin kõige erilisem. Ma tahtsin neid kõrdi jevloge koksida. Vaata, mis need siis on. Okei. Okay. Kas ma saan lihtsalt inventori vaadata? Aha, siit veel eraldi. Aga on raskeks tehtud see runne. Ühesõnaga, mul ei ole midagi, lähme käime pangas. Aha, home teleport on siin. 5200 elu ja palju siis on health level peaks olema 52 siis vähem. Vanas runnis oleks olnud 52 elu. Siis tuli 1-0 lõppu ja nüüd tuli 2-0. No näete, midagi erilist mul siin ei ole. 10 hulgenni. Swanky boots. See bone brooch on vist kõige erilisem asi, mis mulle väga meeldib. Silverlight ka muidugi. Aga kindlasti ka see, mis on väga vanast ajast. Siis ka veel näki miski ei ole. Braski, võt. Vabandust, eelmises videos ma ütlesin Madigi, aga tegelikult Braski. On siis see võti, mis... jah, millega sa saad... Ühesõnaga nii. Aha, sellega saad ringi vaadata. Keipi ei ole vaja ilmselt. Baby troll, oh, selle võtame ka kaasa. Nii, siis võtame selle kaasa. Luua kaasa. Okei, ma näitan teile lihtsalt neid asju. Kui pullid asjad need on tegelikult. Niimoodi. Okei. Ja mis asju ma olen siis need aastatega kogulub, mis ma olen mänginud seda runni. No, seda uut, täiesti uut ma ei olegi. Aga nüüd siis proovime. Niimoodi. See, vaadake nüüd, mis suga juhtub. Vup. Näe, ja kondid. Ma kondid, et keegi tahab mind näiteks üles võtta. Siis ma võtan. Hei! Hei, watch where you step. Okei. Okay. Unmorph. Siis selline, see on lihtsalt selline väga kahtlane asi sul peas. Kõrat sensitiiv on mingi... Siis baby troll. Nüüd selline... Väike värdis. Saate üles võtta ilusti. Siis broomstick, millega saad siis lambist pühkida. Oih, selline nagu mingi paag. Näe,
saate lambist lihtsalt pühkida keset tänavat. Või siis võtta kätte. Nii, liiaks nüüd ülesse, kus see on. Aha, see mul siin. Niimoodi. Oota, ma võtan selle ka tegelikult siit ära endal. Niimoodi. Aha, siit saabki kohe. Nii, ja siis muidugi... Aha, õigus ja see oli membudele. Destroyda siis. Aga noh, see on destroyda ja me ei taha, eks ole. Neid asju me ei taha üldse kaotada. Ühesõnaga, me paneme need eeldusega... Seega me paneme need pank kõik. Isegi selle kõrdi mõõga. Niimoodi. Võtame selle Golden Hammeri. Miks mul Wizard Rope on? Kas ma olin mage kunagi või? Tegelikult võiks igaks juhuks grandi vaadata, äkki mul on seal mingi suuremad rahas. 30k on mul siin money bounce'is hetkel. Aata, aga praski tegelikult isegi võiks võtta, sest ma tahan seal käia. Nii. Kurat kui vigased. Nüüd see mees ainult jooksebki või? Siin sa ei saagi nüüd kõndida enam või? Aha. Ikka saad kõndida. Aga noh, run energy tuleb mingi 110 korda kiiremini tagasi kui valasti. Ma ei tunne seda kohta enam ära, me käisime siin ka. Niimoodi, oot, vaatame, mida nad nüüd müüvad. Jep, näita mulle, mida sa müüd. Vaadake, mis asju. Aha, security booki ikka müüvad. Newcomer map. Ma mäletan, neid sai vanasti ostetud täiega. Aga need olid mingid suht mõtetud asjad, mingi üliväiksed mäpid. Aga noh, hea küll, vaata selle kasutajaga saame minna sinna zombisi tapma. Teil ma ei viitsi, käime ennem kõredi Grandis ära, vaatame. Mis kõredi, äkki ma olen mõne diili juhuslikult poolel jätnud. Mingit asja müünd ja äkki nüüd olen raha kätte saanud või midagi. Ma muidugi ei usu, aga ma ei ole nii kähku, ma ei ole nii ammu runni mänginud. Et ma ei tea, noh. Oota, ma tahan oma preierit korra vaadata. No jah, laeb. Kus see preier? Oota, mul peaks mingi enda klänn isegi olema tegelikult. Vähemalt vanast oli. Jaa, legendid. Enda klänn mul. Kas ma olen omanik või? Organiser. Omanik ei olegi enam. Okei, siis sest klännist ei ole kasu enam. Oota. Siin saab... Ei. Tuled siia nüüd. Exchange. Aha, empty, kahju, buy. Kas see oli vist 5H või? Ei olnud. H5 oli see mingi äge helmet. H3 oli ka veel mõletan. Näete, sellised helmetid. Mida see hardamanti maksagi väga palju? Kim on nõus? Just siis. Ühe vastustan. Võtame, seda võib juurde panna natuke ikka. Yeah. Nii. Niimoodi. Nüüd pai. Adamant. Ma ei taha väga palju raha kulutada. Adamant. Plate body. Nii, ma tahan tavalist plate body, ma ei taha neid. Siis saab vähe odavamalt. Kurat, raha oleks pidanud neile andma rohkem ikka. Viivad kallima hinnaga. Ma ei viitsi nii kaua oodata. Adamant plate body. Adamant plate body. Nii. Noh, paneme siia umbes 10 tonni. Okei, paneme siitaks siia. Keegi ikka mille mulle. Näe, kohe müüd ja palju ma saan tagasi. Näed. Nii, oota, palju mul raha on veel üldse? Kuidas ma seda... 12 tonni või? Siis saab osta endale need leegsid ka või? Adamant. Ma ei mäleta, mis selle leegsid enam, mis need leegsid olid. Siin. Plate leegs, jah. Plate leegs. Plate leegs. No sorry, näe. Kullatud. Palju nüüd maksavad üldse? Nüüd maksab vapse vähe.
Kret, mingi kaks H-swordi tahaks kendale tegelikult, aga noh, jah. Nagu nii ei saa. Tegelikult isegi mingi see saaks, Kimitari ei saa vist enda enam. Oota, pai, vaatame, palju maksab. Adamant on siit tegelikult. 2H. Adamant. Kus siin on rune või? Rune 2H, see oli mingi 20 tonni ja 37 isegi. Okei. Okay. Aga okei, okay. Adamant, Skimitar. See maksis mingi tonna hääl juhulust. Oli jah. Tähendab jah kaks, noh. Oot, ma natuke suurendan hinda, ma ei viitsi oodata siin. Ma tuvan runes, kimitar, vaatame palju see maksab. 14 tonni, 2 tonni puudu. Korra pidin ma selle H3 ostma ikka või? Seda ei oleks vaja, aga no hea küll. Ja vahet ei ole, ostame ikkagi selle adamandi siis. Adamant. Oota, 2H oppis. Ikki ostaks oppis selle adamant 2H. Vähe parem. Noh, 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 paneme hinda täiega või? Noh. Dix. Aha, mulle müüdi päris kallilt. No jah, küll. Okei, okay, paneme siis kõik asjad peale nüüd. Niimoodi. Olgem ausad, et mulle ikkagi meeldis vana run rohkem. Aga no see selleks... Ai sa raais... No võt. Kompat beta kontrakt. Mithril esku shield. Tolle oleks nüüd maha meie muidugi, mis see on. Niv Confirmer Map Popa on see asi olemas. Väga hea. Ootake, nüüd lähme... Aha, siit saab otse. Nüüd lähme vaatame siis. Tapame neid kõredi värdeid. Siin on see kokama ja ma mõletan, siin peab olema kokamüts. Et sa saaksid sisse. Ja... Vaat siin samas. Kuskil. Vähä see ongi. Ja siit edasi tulebki see vaja, kus sa saad praskiga sisse. No sorry, ma just põhimõtteliselt mingi pool tundi tagasi lõpetasin selle vana runni mängimise. Ma olen suht väsinud. Barbarian Village on see. Muidu. Ma tean runnist väga palju, sest ma olen seda mänginud. Ja ma olen üle elanud ka need runnipedete sõimingud, sõimamised. Mind sõimati runnipedeks ja oi. Ausates ma praegu ei fänna mingit runni, aga no, ma lihtsalt teen gameplay sellest. Ma ise mitte mõnni ei ole aru. Aa, siin on üldse mingid sellised asjad või? Nojah, nojah küll. Kurat, kus? Aga... Ma ei saa aru, kus ma peaksin saama... Oota, võtama koine siit. Mul on elu siit vähe vä? Ma lahvai. Subscribe, no! Kus ma elu siit üldse näen? Täiesti peksi runne, nii perserger. Ah, siin on elud. Ei ole mul vähe elu siit, jah. Näe küll oota. Lähme sinna kohta, kus sai seda dungeoneering levelit. Oota, näite, mis asi see on. Oot! Oho, mis asja see ei... Mis see ei olegi enam membud asi või? Ma arust see asi oli membud asi, aga no hea küll. Kurat, oota, oota see pask ülesse. Ai, see vist ei olnud isegi membud asi. Hea küll, ma ei tea, lähme lihtsalt ära. Naljata ma saan siia, ma olen siin käinud. Siis kui need asjad tulid, siis ma käisin. No ma ei tea,
jumal teab, mis ajast ma ei ole ju runni mänginud. Või noh, sees ma olen tõesti käinud, seal vist näitas tõesti, et ma olen mingi, ma ei tea, 29 või huidab, mis me peab vast käinud sees, aga ma nagu ei mängi seda lihtsalt. Ma nagu lihtsalt käinud sees, vaatan vahepeal, et oh, mis asjad, mul on vastatud coverida seal. Tava ei sul, joo, siin sai neid. Neid limpu, no neid põdrasarvi sai siin kollektikud, oi ma seda mäletan, üks maksis mingi tonna vist või, siis ma kogu aeg kogusin siin neid reegelt, magega oli kõige parem neid kogule, ma mäletan, või siis see ühe koha peale klikid täiega. See on tegelikult päris hea äri idee, näevad, siia tuli, üks võtta võtta ära. Aha, ma hakkan jälle hasarti minema sellest kõrdi kogumisest. Nii. Söö kõik see paske ära, söö ei lähe vaja seda. Oh, sar! Siia peaks tekkima veel. Sinna tekivad ka kogu siia ja siia. Aga no nii kaugele ma ei viitsi reisida. Iron Kiteshel. Kaitsel peaks olema midagi sellist, aga mina ütlesin valesti Kiteshel. Oi plii. Mine nogus praegu kogutaks lähem, vanasti koguti ikka sitaks neid. Niimoodi, et üheski maailmas ei saanudki üksi rahulikult koguda. Et nagu mingi 110 inimest kogusid korraga. Aga noh, nüüd niimoodi rahuliku üllet saaks lasta. Seal portsaari, mis sa võiks minna, saaks kärtsamal ära käia. Oota, vaatame, kuidas siin saab nüüd teleportida. Magic. Miks ma... Aha, ootaga. Kunagi oli see mingi selline asi ka, et sa saad need teleportation kohad on vaata ja siis saad tulnuda. No ma ka ei tea, hea küll. Ta tapa see jors ära ja siis tõmbame nihkasid. Oho. Oota, seda tahaks võtta ja need küsimärgi runed ja oota, et võtame sellega siit ära ja siis nüüd ma ei saa, noh, mul on tõsiselt selline mingi asja, et hasart on sees. Noh, kombat ei ole midagi häda mul. Ta või hakkad elema. Aha, nii, saabki, jaa. Kas mul, oh, partsarimuse saab nendele, et jää. Kuradi tuss raisk. No, mul ei ole kompatit, mis mõttes. Portsaarimisse kähku nüüd. Yeah boy. Painkilleris. Kui sa teed leveli ära, siis nad laulavad seal ja seda me hakkasime mingi, ma ei tea, 9-aastaselt äkki laulma sellele runnispellile, sellepärast, et me mängisime 9-aastaselt painkillerit ja me tegime läbi selle mängu. See on lihtsalt nii debiilne. Okei, siin on need ilusad, need peredi uued puud. Ma tahaks nüüd näha, kas need vanad puud on ka veel nagu nii-öelda, kas Kärtsamaal on need vanad puud veel olemas? Ja isegi kui ei ole, siis me lihtsalt joomastais. Oho, mingine video on leidutud siia. Mingi cutscene on tehtud veel. Valasti oli ägedam, valasti sa vaata nägid kaardi peal, et mingi loksu laev sõidab see Kärtsamaale. Oho, ongi vanad puud. Siit kuskilt sai eerunet siit tagant. Eerune, oli vist eerune. Ongi eerune. Siin on mingi pärdik. Mehega.
ta läheb alati väga närvi, ta on hästi kuri selline. Väga hea. Me tõmbame ruumist ennast täis. Trade. Nii, oota. Karjama room. Ei. Ei, ei, ei. Võtame kõik ära. Aha, oota, kus see mu kott on nüüd? Aga rohkem ei mahtnudki või? Drink. Aha, need annavad ka elusid või? Aa, vanasti kui sa ära jõid, jäi ikka mingi tüütu pudel alles, aga no jah. Ma ei mäleta, ta minu arust jäi. Oota. Drop. Kus nüüd kõiki korraga saab droppida? Noh. Õlle ampsud, noh. Vanasti oli 28 kohta sul backpackis, ei ta palju nüüd. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ehk siis 25, 26, ongi 28, aga siis need olid nagu võrdselt kuidagi jaotatud, aga praegu on suht pole. Noh, ma ei tea, vaata nüüd. Nüüd tavad, räägime. Ostan sult kõik õlut ka ära. No võt, nendest jäävad küll klaasid järgi. Kurat, joogi janu tuli endal räme. Mis asja nüüd maksad? 70 GP'd või? Aa! Refillimine on 70 GP'd vist. Mindigi selline samasugune nagu õlu samasuguses kruusis, aga valget värvi, mingi magic bomb või mingi selline asi on olemas. Ja toon räme jook. Tisi. Mis asja, ma joon 10 pudelit rummi ära, 10 kannu veini ära ja 10 kruusi õlut ära. Ja it makes you feel bit dizzy. What? Ma peaks jumala täis olema. Oota, vaatame. Ei, ma sellist asja küll näha ei taha. Kus mul need levelid on? Attack on 1. Strength on ka ühe võrra maha läinud ja ülejäänd ei ole liikunud. Aga siin on lõkkas, et attack ei ole kohe üldse. No. Attack on täpselt 1. No, see on päris hea tegelt. Okei, toppime selle pasa maha. Niimoodi. Siin saab banaanasid korjata. Või jah, aga meie viitsi, me lähme nüüd tagasi. Olen ma ausad, me viitsi üldse enam runni mängida. Mul on nii villand sellest juba. Mul hakkab see vaikselt jälle meeldima, aga samas. Niimoodi. Aga ma hakkakski teda vana rundi mängima, kui noh, kuul oleks see mingi kuidagi vana kasutaja sõnaga. Või mis, jah, seal oleks mingi vana kasutaja, millel on juba nagu levelit natuke. Niisama nagu küll ei viitsi, noh, level ühest peale. Ma lihtsalt tahtsin proovida. Limpwurt. Uut. Issan membudele on mingi persauk siia keset kusemist tehtud. Ma tahan mäppi korraks näha. Jeesa jumal. Ehk siis ma näitan teile, kus ma käinud olen. Alustame siis sellest. Ma olen käinud siin.
selle piiri sees. Siin sai lobsterit püütud. Aha, ei, siin. Või siian ja olen ära käinud. Siin ka ju, siin läheb alla sinna skeletonid välja. Wizard's Towerissa olen kindlasti ära käinud. See on mingi uus koht. Aha, õigus, ja see on see õhkulennal Tambridge ju, siin kus see kõrdi mingi sõda võimus. Oi jummal, need kohad on kõik läbi käidud, terve Egiptus on läbi käidud, terve Lumb on läbi käidud, terve Teinorvilles, Teinor Manor on läbi käidud, terve Falador on läbi käidud. Ma olen üldse kogu selle mappi läbi käinud. Võibolla on raske uskuda, aga ma ei tea, mu sõbrad võivad tõestada tõsiselt, siin ma olen ka siitaks käinud. Nii, siin sees. Ma ei ole käinud, siin ma olen käinud. Siin on need mingid kirstud, mida saad madikiiga saad lahti võtta. Ruinsid. Ma mäletan, seda me räigelt vanasti kartsime. Ruins. Sest siin oli kummitusi. Ai, see Dark Warrior Farias Fortress. Siia vahepeal spavnivad mingid rämedad level 60 kummitused. Päris hull. Siis kui siin on PvP vähemalt siis. Oh, siin on Lodstone või? Seal peaks keemis. Black Knight Fortressist, seal sa saad lihtsalt, ei, Dark Warriors Fortressist, seal sa said neid oresid, või noh, neid runesid teiega. Graveyard of Shadows. Ruinsidest ma vist rääkisin eelmises videos, aga vaata, kus see ment... Aha, Graveyard. Siin ongi need zombid ja siit ma sain crossbowi. Kes on vanad videot, ka minu vana ruini videot vaadanud siis. Teavad, millest ma räägin. Arrukis on muidugi teinud siin Ice Mountaini veel väga palju. Aga... Kas see on ka nüüd vabade maa või? Vot siin ma ei ole käinud. Nagu terve free mapi olen läbi käinud. Välja arvatud see koht siin. Sest siis omal ajal see ei olnud. Omal ajal sa said end siiani käia. Rohkem ei saanud. Seda asja siin ei olnud. Isegi selle saare peal on ära käinud. Siia saab, kui sa teed selle mingi selle questi ära, mis selle Dragon Slayeri või, ja sa saad mööda maalust tunnelit tulla siia. See on suht mõtet, et see on mingi kuredi skorpionid asjad. Oota, ma tasin teile näidata. Kus mul questid on nüüd? Türrpel küll, kus on quests? Activity. No nii. See on üldse sellised asjad nagu questid, ekstras. Ahaa, mine perse. Nii, oota. Okei. Ei! Aha, huh. Okei, ma saan aru, ma saan kõigest hästi aru. Ma nüüd ühest asjast ma saan aru, kus ma saan vaadata neid kuridi queste. Tahaks ikka nagu... Clan, Melee, World, Backpack. See ei ole ju. Twitch, stream, clan, friends ja friends. Extras, elders helper. Switch layout. Oota, kus siin on nüüd? Okei. Väga hea, tõmba nahu nüüd. Nii. Vähemalt. Mul on ühesõnaga, mul on kõik questid tehtud. Okei, ma näitan teil laule siis. Lasen teil kuulata. Miks ma ei kuule laule? Ma olen, et ma rääkisin veel siin. Mingi pullivõitluse laul oli mul ka kunagi lahti. Born to do this oli mu sõbra lemmiklaul.
Oota. Seadetest peab vist midagi muutma. Audio. Ei, see kõrgi uusi. No see on mu sõbra lemmik muusika. Mulle ka meeldib see. Või no oli vanastis, kui me mängisime. Nii, kuulake seda. Ah näe, Teetke and Dance, sellest ma rääksin ka vanas videos. Evil Bob's Island, see ongi see, kus kala pidi püüdma ja värki. Mingi Frogland, selline peaks kalame olema. Siis ma käisin mingi konna siit päästmas kuskil saarel. Oodake, ma tuleb näha, tuligi. Frogland, kuulake seda. See on ka siitaks äge. Muidugi ei meeldisid ka need muusikad mulle. Oota, X-mes oli vist kõige parem. Mingid ei meeldis mul räägelt, oota. Oho, see jah! Ah, see on mingi pask. Seda on muudetud. See X-mes on ka hea. School out, see on ka päris normaal. Aa, Snack Attack oli ka mingi selline, kuhu teleti mind ära. Start ka mulle meeldis, valasti näe, see mul lisatud isegi sinna kuhugi playlisti. Start oli valasti mulle lemmik mingine. Siis kindlasti Tetraid Parade. Parade. Ja kindlasti Unknown Land. Siin kuskil oli mingine päris äge muusika, mida tahaks üles leida. Ei olnud see. Aha, see ka mulle kunagi meeldis. Oodake. Yeah.
Escape Cave on mulle ka meeldinud. Oho, oho ja see jää. Vanasti oli see palju parem. Ja siis Puuki kindlasti. Nagu kuulete, siis Spookit ei ole eriti muudetud. Ja me käime seal majas ka ära. Ja kui me seal ka ära käime, siis... siis palun, old schooli vennad, palun öelge, kumb oli ikkagi parem? Kumb oli parem RuneScape? Kumas olid ilusamad muusikad? Kumb nägi normaalsem välja, kumb oli lihtsam? Kumb oli ägedam? Kas see uus RuneScape? Või hoopiski vana. Ma lasen teil otsustada. Ehk siis, ma pean minema muuda seda kordi pasa teed, selge. Mõelda võid vanas runnis ei olnud mappi. Ja ma ei eks nüüd seal mitte kunagi ära. Oda, see asja huvitab mind seal. See on membudele, peame kihla vä. Jaa, näete. Miks membu teile teaksin nii palju asju? Something is wrong. Vaata, mis lause on. See ei meeldi mulle. Pane midagi rahulikku. See on juba poole igavam, sellepärast, et toolid enam ei hakka sinu järgi hüppama siin. Ma tapsin vampiiri ära. Mul on see quest tehtud juba ammu. Mul on kõik questid tehtud. Aha, mingi tool isegi hüppab järgi. Okei, vanas rundis me siin ei käinud, tunnistan. Seda kohta me siiski nägime. No võt, siin all ei käinud. Oota, siit ma sõngi neid oil känne teiega. Mu eesmärk oli vanasti sinna saada, sest ma arvasin, et need asjad on räigelt head. Ja kõik teised said ja mina ei saanud, siis ma üritasin räigelt. Ja lõpuks sain ja võtsin neid 10 tükki.
aga hea küll. Teiega oli järjekordselt väga lõbus. Ma väga loodan, et teile ka see video meeldib. Kui teile meeldis, siis pange like ja pange subscribe. Sest ma ei hakka RuneScape'ist tegema gameplaysid. Aga lihtsalt, ma tahtsin mängida. Tahtsin, sest mulle saadeti vana RuneScape'i link. Ma tahtsin võrrelda, ma tahtsin mängida lõpuks ometi uut. Ja vaadata, mis suguseks RuneScape on tehtud. Ja ma ütlen teile siiski ausalt, minu kogemused. 2010 run oli parim. Aga no, mis siis ikka praegu. Aga. Ja nautige RuneScape'i, kes te veel mängite. Ja mängige ka old school'i. Old school'i on inimesed. Mis siis ikka. Head aega.